Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Eid mubarak. Foila cúrur mazé beggúnore Eid mubarak. Añár zedún dustó habib ókkol asó, beggúnore. Te acá gorí onora beggún bála asó. Aziya kissú hotá hoiyúm. Sual gorón guná no. Sualor juab magón guná no. Akér hár zodi sual goré de yiánor mazé ferecani lage de manúic hín, ahér anjam zaiyóre hítara musibotor mazé nize baze fori zagói. Mesal, yiánor mesal ki en hoiba? Dóro añárar koum 70 bosór lóti militeri kanunor mazé, militeri rulor mazé, sippar mazé accíl, Bormar sorkaror nise accíl. Bormar sorkarottún sual gorí no faittó, juab magi no faittó. Sual goródde tákile, juab magedde tákile, e sistem tuáñra en leká goijjó goródde tákile, yiánor mazé Bormar sorkare bála gorí siban maittó. Siban maille manúic ókkol cúp ói zaitó, nizam mari zaitó. Te ehóno same to same añárar koumor hálot, añárar koumor hodún manúic nizoré nize daba gorédde, hókkolla tíaiyé dé, hókkolla abas dedde, hókkor ham goríbolla rastar mazé aiccé dé, hókkor ham goríbolla ostro dóijje dé, nizor koumoré hók loi dibolla ostro dóijje dé, endilla hoó. Mogor hítararé zodi añára zodi sual goillé, ítarattún ferecani bari zagói. Ze honó tonzim ó, ze honó guruf ó, te ferecani bari zagói, yar baade ítara aiyóre nizor koumoré sibitó sa, norom goittó sa, mojbur goittó sa, komzur ókkolore zaiyóre ki goré? Sibe. Toi zodi endilla zodi gorédde tákile, añárar koum ibá hók faibo né? Óde óde ageyó Bormar militeri sorkaror kanunor mazé accíl. Ehóno óde óde Bormar militeri sorkare zibá solaitó híba añárar koumor átiyar dóijje de híine solar. Same to same ítara héntu cíkke. Ítara héntu zanne, héntu hálot híinore keéngoríyore sibiyóre rakí fare koumoré, yián ítara cíkke. Kessú gurufe uçíyore, e tonzimma hóraf, en hoiyóre boyan gorér kessú maincé. Ar kessú maincé uçíyore, e tonzimma hóraf, en hoiyóre, ezzonor uzu ezzone ol di diyóre hotá hoór. Te yiánor mazé añárar ki rai? Yián hoódde tákile, añárar koumor bútore honódin aññí buzídde hálot iín loiyóre 70 bosór foijjonto honódin nizor koume hók no faibo, aró 70 bosór. 70 bosór zaile añárar koum ibár nam nicána bilkúl mithi zaibo. Aijjó ekkán ekkán nam nicána asé. Asé de zindigir mazé foriyar háñce háñce, foriyar góre góre, foriyar dece dece ói zaibo. Éçe zaiyóre, éçe ziín foida óibo, éçe ziín aibó, iínor hálot bodoli zaibo, iínottún decór monot no tákibo. Decór monot no tákile mottor ítara hoóbo de, "Dúr céñt ki dec? Añárar ki dec?" En hoóbo. Añárattu honó dec nái, en hoóbo. Buijjó né? Añára honó koum no, en hoóbo. Añára honó Rohingya zat no, en hoóbo. Te iín ódde hár duara, kiyór duara ódde? Koum kiyólla bidir billa ói zaito sar, dece bidece zaito sar. Aijja 2017 lóti añára sók añçai sai, añárar koumor uggúa uggúa tonzim, éçe kemfor mazé ek thaimot, ek thaimor mazé hókumot goijjé. Sorkare zeén hókumot goré endilla. Maincóttu thes ókkol loiyé, maincóttun foicá ókkol loiyé, maincóttun endilla maincóre zulum goijjé, maincóre ferecani goijjé. Yar baade ar uggúa guruf aiccé, aiyóre hítara aiyó endilla ham iín cúru goijjé. Yar baade ar hodún gura gura guruf uiththé, iíne aiyóre héndilla ham iín cúru goijjé. Zulum sitam. Te koum ibá hók faibo né? Zindigit no faibo. Etolla aññí yar age zibá vidiyo banaiyí, vidiyo híbar mazé añáre hoódde tui maf sai ai, tui sóri magi ai, en hoór. Mogor yián honódin óit no fare. Aññí Rofike honódin zibonor mazé endilla golot maincóttun aññí maf sai de hé fua no. Ze insán gune golti goijjé, ze insán gune golotor mazé asé, ze insán gune nizor pawaroré hátiyar, hátiyaror takot loiyóre daháito sar, iín loiyóre honódin aññí surrender óito no sai. Aññí nize, Allaye zodi añáre toufik dile, aññí yó tuáñrar dóil aiyóre decór mazé ham goríbolla monot asé, dilor mazé asé, monor mazé asé, decór mazé aiyóre. Mogor tuáñrar hálot dekíyóre añárattún dil bigiri zagói, decókka za foré héndilla lage. Mogor aijjó foijjonto dil bilkúl mozbut, toiyar asé nizor zobinot zaibolla, nizor decót zaibolla. Te zedin amne samne óiyum, edin hoiyóre muntu ai hobi, tui maf sa en hobi, edin buzí faribi ki hálot gorí diya. Wallahi gorí homodde, nizor koum loiyóre endilla bálobaci gorí zindigi goijjílam de, endilla ador goríyóre taráre zibonor mazé dilor kunor mazé raikkílam de, dilor kunottú dúi dai féla di. Tuáñrattún heddúr himmot, mogor Allaye tuáñrar himmot iínoré cúr cúr gorí félaibo, báñgi félaibo. Tuáñrar zulum iínoré Allaye duniyattú mithai félaibo. Tuáñrar ze takot daháiyo iínoré Allaye duniyattún ki gorí félaibo? Hótom gorí félaibo. Ekdin tuáñra ye komzur boni zaibagói, mojbur boni zaibagói. Buijjó né? Etolla acá gorí óit no fare honódin. Ziyán buzor yían golot báfor, golot buzor. Asanir sáñte nizor koume cóñço cóñço guruf ókkol toiyar gorí fare. Mogor endilla añára goittó no sai, nizor koumor ettefak óiyore uggúa guruf tákok, endilla añára mone gorí. Endilla hodún manúic, Ze manúic koumor matár uore aiyóre, zindigire, Rohingya koumor mustakbalore, Rohingya koumor laifore target gorer. Ze manúic gunor hono wakat nai, hono hakikot nai. Ze manúic gune kessúye feçolla ham gorer, kessúye ceñçolla ham gorer. Buzí faijjó né? Kessúye feçolla ham gorer, kessúye ceñçolla ham gorer. Te feçolla gorer de ítiyo thiañ tuadde, ceñçolla gorer de ítiyo maiyafuain tuadde thiañ tuadde. Buzí faijjó né? Te e biyañttú eggúa feñth, e biyañttú eggúa ceñth. E diyan sizor uore tarár zindigi laif fárai der. Keéngorí koume hók faibo? Matár mazé fuçí masor ettór dhemak nai. Matár mazé fuçí masor ettór dhemak nai. Fuçí mase fonná foijjé de edún fonná no foré. Uggúa fathkuwar benge fonná foijjé de edún fonná no foré. Endilla endilla manúic hodún aiyóre nizor koumor matár uore kút marer. Zendine iskul buli hoi honodin no ure. Zendine iskulor madrasa buli hoi, iskul buli hoi, ere sirir mazé de no za. Yiánottú mesal aiyér de. Añí hoddúror kolotiyala fua de, añí hoddúror levelor fua de, hoddúr elóm foijjí de, yiánoré tahakik gorér. Etolla buli añárattún dóri dóri dahá diya forer. Buzí faijjó né? Añí fonná Moloi Hácimor madrasar mazé ho jomat foijjí de, Moloi Hácimottú fusár gorí so. Buzí faijjó né? Arobi añára buzí tura mura, Arobi añára hoi fari tura mura. Yar baade no hoi. Arobi cóñc jomat foijjonto añára fonná foijjí, Allaye fora foijjé. Mogor hín añára elóm no dóri, añára elóm sára hín mone gorí. Iskulor mazé cóñc kelas fonná foijjí añára, añára hínoré elóm no dóri, hínoré añára elóm sára mone gorí. Sairgán fañsán dec duñijjí, dói añctó no dhoilla language zani, Allaye zane baade. Allaye cíka baade. Toi añára hínoré ki no dóri? Mani héddur kolotiyala no dóri, añí nizoré nize cóñço buli mone gorí. Mogor añí uggúa zaiyóre nizor koumor tonzim toiyar gorí no faijjúm. Nizor koumolla banaiyé buli hoiyóre uggúa guruf banai no faijjúm. Añí uggúa zaiyóre nizor koumor ham gorí yián hoiyóre fura koumor guruf ibá yián hoiyóre daba gorí no faijjúm. Añár dóilla maincé zodi uggúa guruf banat dói tákile, ibá dhahaitор guruf óibo, noóile bodmacor guruf óibo, noóile zenakoror guruf óibo. Kiyólla furussat elóm nai de tolla. Buzí faijjó né? Ki nai de? Furussat elóm nai de tolla. Te añáttu ki gorá foribó? Dhoóñr dhoóñr muhaddes asé de, inore muntú aní diya foribó. Dhoóñr dhoóñr mufti sáb asé de, inore muntú aní diya foribó. Mujahidin guruf banat dói tákile. Te ar ki gorá foribó? Zodi ibá koumor ham goríbolla guruf banat dói tákile, dhoóñr dhoóñr high quality-r elómdar ókkol asé, inore muntú aní diya foribó. Somjhe? Toi baade ibá koumi guruf óibo de. Koumor zedún youth ókkol asé, inore dawot diya foribó. Tuáñrattú mone hoilé añár fúañti sáñt di faribá. En hoiyóre. Toi ibáre hoó de koumi guruf. Koumor zedún átiyar dóijja asé, inore añára tuáñrare rasta dahái diyum, en hoór de no. Tuáñra aiyó, añárar fúañti cámil ó gái, añára aiyó tuáñrar fúañti cámil ói, añára beggún ettefak ói zaigói, en hoilé ibáre hoó de koumi guruf. Yá hoó de añára eggúa guruf, uite hoó de añára eggúa guruf, uite hoó de añára eggúa guruf, uite hoó de añára eggúa guruf. Iín sairúa guruf, bodmacor guruf, zenakoror guruf, iíne zena no goijjó buli ore, zena no goró buli ore, fon gorí gorí hoitó. Kuran Córif ore át loi ere, Allar Baitullah zendilla asé, yián ottu loi mosjid asé. Iín mazé zaiyóre, añí zena no gorí, en hoiyóre, fon gorí gorí hoitó, sai zenakor ókkolore. Ete zedún sairúa guruf or mazé tíya de asé, bodda bodda zena ókkol. Inore fon gorí gorí hoitó, sai bodda bodda sela ókkol asé de inore. Bodda bodda zenakor ókkol, bodda bodda darmic ókkol, nizor koumor goddar ókkol, nizor koumor loiyóre háyoniti goré de, goddari goré de, héndilla koum ókkol. Etolla acá gorí, añára honodin hókkor abasottún ficcá ek kodom no mariyum, ar tuáñra yó hókkor hamottún mumikká ek kodom no mariba, iín añára bála gorí zani. Tuáñra zodi hókkolla zodi ham goródde ói tákile, ze honó gurufor báiyain, tuáñra zaiyóre arekzonor mojbur femilir mazé target gorí no faribá. Ek nombor. Tuáñra zodi sóiyoror asót ói tákile, héndilla zaiyóre honó gurufor nam diyóre, honó gurufor membar buli hoiyóre arekzonor femilire target gorí no faribá. Goródde ói tákile tuáñra bodmac guruf, tuáñra gunda guruf, tuáñra darmic guruf, tuáñra zenakur ókkol. Hétolla acá gorí buzí faribá. Añí hotá iín kiyólla hoiyí de, onora báfi faribá. Nizor koumor ham goródde duniya yiánor mazé elómdar ókkole, zedún niki dhoóñr dhoóñr jañs ókkol solai giyé, but ókkol solai giyé. Buzí zane, but sola de no, Kumarhali, Kumarhalittú Bangladecor kuna fara aiyé de but ín no. Dhoóñr dhoóñr jañs ókkole nizor decor koumor ekkán brek dóijje de, suan dóijje de, endilla hodún manúic. Inor itihas tuli so, inottún elóm accíl. Ehón añárar koumor matá matá boi táikke de ín beggún elóm sára, goddar ókkol, háin ókkol, koumor hún háiyóre aga aga boi táikke de ín online ot dóil átiyar dóriyoré. Átiyaror pawar dahát. Te tolla acá gorí buzí faribá, ín hotá kiyólla hoiyí de. Añí kessú hotá no hoitám. Añí itaráre hotá ín hoiyí de kiyólla, átiyar dóijje de guruf zedún asé inore. Añár dilor mazé ekkána gorí ferecani laiggé. Tuáñra añár loiyóre personally za kessú asé ta añár loi gorí faribá de. Nizor en ekkán holizar tukura amma tuáñra sel maitto saiyó, mogor ocánti laiggé. Yíanoré honodin maf no diyum, ar honodin ei no diyum. Cómo faiyó gorílo, thaimor uore duniyattú dañs zaiba goi. Duniyar mazé tháibolla zaga uddá no faiba. Endilla goi cómo aibó. Acá gorí onora buzí faribá. ہر ایک بھائی کے لیے ٹائم آتا ہے، میرا ٹائم بھی آئے گا، اس دن دکھاؤں گا میں کون ہے، سمجھا؟ میرا ٹائم بھی آئے گا، میرا ٹائم، انشاءاللہ۔ Te ehón sai añára nizor koumor matá matá boi táikke de manúic inottún hoddúr dur elóm asé. Dóro uggwá guruf, ek lomboror guruf zibá asé íbattún, matár uore ehón boicce de híbattún hoddúr elóm asé. Yíanore aiyóre koumor muúntu zahér goittó hoó. Dui lomboror guruf zibá asé íbattún hoddúr elóm asé de yían koumor muúntu aiyóre daháito hoó. Tin lomboror guruf asé de íbattún elóm hoddúr asé de, matá matá boi táikke de inottún yían koumor muúntu aiyóre daháito hoó. Te yar baade zaiyóre añárar góror mazé, añárar femilir mazé zaiyóre, añárattún elóm hoddúr asé de, añára hon koloti ola fua de, hondilla ham gorí de, iínor background talaci gorí faribá de. Buzí faijjó né? Añí hondilla ham gorí de, eçé aiyóre talaci gorá foribó. Añí ki gorí de yían? Añára eçé ham gorí, hále to mojbur óre Rohingya koumottú bout dhilla ham gorá fore. Añára yar age contract ókkol loitam, building or ham loitam. Ehónor time ot Rohingya koum, Rohingya zati ibáre honikka ham no de, ek lombor. Endilla gom gom high quality r fuain ókkol kabalagiri goijjé de, kabalagiri hoile head giri goijjé de, zimmadari goijjé de, endilla fuain ókkol nice drom gorí lamat aigiyói. Er bútore añí uggwá fua, maincóttu fusár gorí sai. Hon level ot accílam de. Te yían bad do. Yar baade nizor koumor bútore nanan dhoilla bokkor zokkor gorí eçé sorer. Eçé kessú sóiyor uore soler, ar kessú golotor uore soler. Insane saile hár ekkán rasta choice gorí fare, añára saile hókolla ekkán foicá diyóre zindigi goríbolla kucíc goille Allah yían loiyóre solai fare. Bec foicár lalci goródde tákile, eçé raitta raitta fuain ókkol zaiyóre, endilla endilla kompanir mazé guliyóre, Banglare baniyóre, ar theng baniyóre, ekkuare ek gari bóri lo mal, 4-5 lak tiyar mal bóri loibo. Gotá hailla ekkán gótona óiye, ídor eddin agottú, ídor eddin raitta. Endilla mal ek gari boijje, tar foddin binna ittur bidiriya. Guriyóre baade toromoro mal loiyóre aizar goitte hétun made. Mamu tara zaiyóre enguriyóre lagai diye. Noloris enguriyóre. Gariyo diyan dóra háiye, driver dóra háiye, itara zam mariyóre dai. Yar baade ze farar made accíle farar made fuaindóre hórfani hábar. Maincóre hórfani hábar. Aiyé dóri dóri loi zar. Toi nizor nizor choice. Nize saile golot rasta ehtiyar gorí fari, sói rasta ehtiyar gorí fari. Añára eçé ehón ze ham gorír, hín ki ham zano né onora? Hínore furan gari kiron, añára zin ham gorír hín, air kinon, aircon hoile air condition. Furan baade endilla sorkaror zin nodóre de endilla wire asé hín kinon. Hínore hóde añárar ham. Añára hín gorí. Buzí faijjó né? Hín eçé gom gom high class or maincé hín goródde. Añára ze zagat así zagat cóñço class or maincé hín goródde. Te añárattú honó dhoóñr class, cóñço class hín hísab gorá no foré, gór soli loiye, nizor family soli loiye. Hálot or. Etolla acá gorí buzí faribá. Nizor nizor gujja tuaibár agottún. Turar gujja hoçé, turar agor hoçé, turar hóor hoçé, turar loor hoçé, turar zindigi hoçé, turar hálot hondilla, turar background hondilla, tuñí hoddúr honna goijjó, hínore tuñí tahakik goró. Yar baade ar zonor gunore zaiyóre tahakik goríba. Acá gorí buzí faribá. Eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oho, mana ki? Kessú kessú hálot loiyóre. Buzí faijjó né? Time time ki baat hai. Mouka faile beci no uriba, fak báñgi dile edinot faiba. Uri no fare de somot made, rastar made, sina, sina diyóre, nak diyóre se zora foribo. Endilla uggwá time aibo. Uribolla beci arzu no goriba. Beci cíkari ókkol asé, intezar gori táikke, toiyar ói táikke, cíkar goribolla. Kempor made zena goijjó, turáre cíkar goribo. Kempor made bodmaci goijjó, turáre cíkar goribo. Kempor made dhahathi goijjó, turáre cíkar goribo. Kempor made dhauliya códori goijjó, turáre cíkar goribo. Kempor made tuáñra zeto dilla harbar goijjó, hínor cíkar goribolla manúic ókkol toiyar ói táikke. Ezzon na ezzon tuáñr intezaror made asé, tuáñre cíkar goribolla. Etolla acá gorí buzí faribá, beci uitto no, kucíc no goríba. Urót ói tákile cómorore tuáñre cíkar gorí dibo, tuáñre mari félai dibo. Thaimorore. Eddur, ar ki hoiyum bái tuáñrare? Nizor nizor hálotore foila báfi so. Ar nizor koumor lidar buli hoódde zin asé, nizor koumor lidar buli hoi, nizor koumolla ham gorí buli hoiyóre dawa goródde manúic ókkol zin asé. Baad decor made. Íne yó feçolla ham goródde. Ínottún femili sala foré, gór bára diya foré. Nizor nizor beçi aindóre cán cókot aiyeci kúci gorá foré. Buijjó né? Te hétolla ítara nizor koumor ham gorór buli hoi, nizor foto beser, nizor femilir foto beser, sori, koumor foto beser, koumor mora sira dahár, koumor ferecani dahár, koumor dukkór hálot dahár, íngori íngori ítarar fet nole. Ítara yó honó koumolla ham gorédde no. Ítara yó thaimor uore zaiyóre koumolla ham goré en hoóde. Thaimor uore gulami goré foriyar. Foriyar góror mazé aillagiri goré. Foriyar góror mazé zaiyóre háñçani goré. Buzí faijjó né bái? Thaim thaim ki baat. Te nizor feçolla zin gorér ín. Decót accíle dhilla manúic íba ehón uçé zaiyóre nizor feçolla dórforar. Nizor feçolla zindigilla lor horar. Etolla bái, hén no táijjo, ítara eçé bidecór mazé asé de, ítara razagiri gorér, baccagiri gorér, hén no. Malaysiar mazé zedún insán asé, nizor koumor bútottu, añárar koumor bútottu, beggún gulami goríyore, beggún lati gucá háiyore, dhekka mutki háiyore, aijja kessú foicá lot faiyé de, endilla manúic ókkol asé. Ar kessú maincóttu sulaiyore harile felaiyore rastar mazé aigiyói. Ar kessú maincóttu thiañ no de ham goráiyore rastat aigiyói. Ar kessú maincóre ekkorot fana gorí felaiyé, ziro ziro giyé. Endilla hálot añára sokkorore beci dekí, ar dekí. Asán no, bidecór mazé nizor zindigire solaile zo. Ar ín zindigi baár decór mazé aiyóre nizor koumor ham goróiya buli hoór. Ín kessú ham goróiya no, ín hodún bana. Bana diyóre nizor koumore fatti maron, lebel don. Etolla, ze honó lidar ókkol nizor koumolla aiccé, refugee mazé diyó, íbare tuáñra bála goríyore saiba. Ín hoddúror manúic diyan. Ínottú hoddúr quality asé diyan. Ehón main mudda óilde nizor koumor. Nizor koumor main mudda óilde ki? Nizor koumor elomdar ókkol zin asé, hínottún ki gorá foribó? Ettefak óiyore nizor koumor youth ókkol zin asé, hínottún ettefak óiyore. Nizor koumor átiyar doijjé de hín eçe matár ottún elom sára hínore beggún nise félai don. Ze sairgua group asé, sairgua groupor matár ottú elom sárare félai don. Ar nizor koumor murubbiyani gorédde héçe bútore elom sára uddani háiyen ókkol, darmic ókkol, munafek ókkol, bodmac ókkol asé. Koumor fothú besaiya ókkol, feçolla ham goróiya ókkol, beçilla ham goróiya ókkol, ceçolla ham goróiya ókkol zin asé, ínore ekkuare félai don. Yián óilde main point. Onora kiyal gorí só, baár decór mazé youth ókkole kiyór kiyór ham goijjé. Tetolla, hínore study goríyore, hínore foriyore, hínore cíkiyore, hínore saiyore, hálot hínore buzíyore. Nizor koumor bútore endilla uggwá operation solo, nizor koumor matár ottún elom sára hodin bilkul lamat aizok goi, gom gom high quality-r elomdar ókkol monzur ói zai. Yar baade fura koumore beggúnore ettefak goríyore nizor koumor ham goríbolla kucíc goró. Eddúr asé.